Николай Макаров Максим Аммосов аатынан Саха Судаарственнай университетын историческай бакылтыатын бүтэрбитэ. Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын көмөлөһөөччүтүнэн, социальнай боппуруоска баһылык солбуйааччытынан үлэлээбитэ. 2019 сылтан култуурунай нэһилиэстибэ эбийиэктэрин, памятниктары харыстыыр, араҥаччылыыр Саха Республикатын департаменын салайааччыта. Николай Афанасьевич, эн Хаҥаластан төрүттээх киһи буоллаҕыҥ дии. Кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный, туохтан тутуллааххыный диэн олоҥхоҕо баарын быһыытынан онтон саҕалыахха биһиги бүгүн кэпсэтиибитин. Аҕам өттүнэн Кыһыл Үрүйэбин, Хаҥалас улууһун. Кыһыл Үрүйэбин? Кыһыл Үрүйэ. Ити Кыһыл Үрүйэ били Хачыкаат. Били муус баар сирэ били. Булуус диэн. Булуус, булуус. Баар сирэ уонна онтон ийэбинэн Үөһээ Бүлүү Боотулутабын. Ийэм Ыйылас былыргы кэмнэргэ Хаҥалас Хахсыгыттан Үөһэ Бүлүүгэ көспүт дьон диэн биллэллэр. Мардааһай диэн кинээс баар эбит. Ол дьону илдьэ онно айаннаабыт. Онон оннук көрдөххө икки өттүттэн ыллахпына даҕаны Хаҥаласка эргийэн кэлэр буолабын. Историк буоллаҥ, историческай факультеты талар университекка. Тоҕо талбыккын ити туох хантан туох анааттар? Биһи оскуолабыт Боотулу оскуолата үчүгэй бачыымнаах этэ. Бэйэтин кэмигэр оскуоланы бүтэрбит дьонну биллэр дьоннору ыҥыран лекция аахтарар этэ. Ол курдук араас дьонно кэлэннэр кэпсииллэр этэ. Онно биир кэмҥэ сэттис кылааска сырыттахпытына оччоҕо оччолорго наука, история наукатын кандидата, онто кэлин доктор буолбута Никита Деевич Архипов кэлэн лекция аахпыта археология туһунан. Онно дьэ кини кэпсээбитин кэнниттэн дьэ археолог буолар эбиппин, историк буолар эбиппин диэн онтон ыла санаа киирбитэ. Чаҕылхай баай Никита Деевич. Онто кэпсиирэ даҕаны онно буолуоллаҕа дии. Хаҥаласка диэн тааска уһуруктар петроглифтар булла. Петроглиф диэн ааттар бат. Хух, наскальные рисунки. Наскальные рисунки. Итиннэ эн сылдьар буолла, ол сылдьар таан дии. Ити мин Хаҥаластан Хаҥалас дьонноро оҕолоро история, археологияҕа тардыһаллар эбит үксүгэр. Хаҥалас оскуолатыгар ити Покровскайга эҥин үөрэнэ сырыттахха биһиги били кытыл дьуранынан уонна иһитинэн били сэрии ветераннарын кытта көрсөн өссө Первый мировой диэн сэрии ветераннарын кытта көрсөр көрсөн оннук походка уонна экспедиция сылдьар этибит. Среда формирует человека диэн ааттыыбыт дии. Онон биллэн турар туларыы эргийэн билиэххин баҕардаххына үөрэтэр буолуонан хаҥаластар урут уруккаттан учуонайдары даҕаны, биллэр учуонайдары даҕаны особенно биология өттүгэр, география өттүгэр ааттатылыахха сөп. Халайааччылары даҕаны иитэн таһаара турар оройуон буолар. Онон ити санаатахха ити былыргы историята архео республика үрдүнэн биир саамай элбэх археологическай памятниктар баар сирдэрэ диэн ааттыыбыт уонна киэҥ историялаах сир диэн ааттыыбыт. Онон тахса турара хокуоннай. Уонна инникитин даҕаны итинник ити эйгэҕэ улахан специалистары таһаара туруохтаах диэн мин сабаҕалыыбын. Онно лиһиртахыным ити культура министрин холбуйааччытан ыҥыран турабын вот. Онно Хаҥалас улууһун дьаһалтатыгар тоҕус сыл үлэлээбитим. Ведущай специалистан баһылык холбуйааччытыгар тиийэ 9 сыл устата. Онтукабын биллэн турар киэн туттабын. Ол кэмнэрбэр бу эйигин кытары Андрей Савичтыын билсэн, өтө кэлин культура министрин холбуйааччытыгар тиийэ үлэлиир Ол эти барыта биир связкалаах, биир барыта били туох быстыспат ситим. Үс сылы быһа год духовности диэн биллэрэн турар. Баар оннук. Ити эн идеяң быһылаата. Ити сахалааччыта Зайцев Юрий Николаевич диэн оччотооҕу баһылык 2010-2014 сылларга баһылыктыы сылдьыбыта. Ол ананааттаҕына үс сыллааҕы духовность сайдыытын сылын биллэрбитэ. Онно мин толорооччу буоллаҕым дии. Атак хаҕалааччыта биллэн турар аҕа баһылык буолара биллэр буолла. Чиновнигы киһи буоларын быһыытынан координатор быһыытынан үлэлэспиппит. Ол бэйэтэ туох проект этэ? Бу санаатахха саҥа. Били оччолорго проектар барыта сылынан түмүктэнэллэр этэ. Ол ол проект үс сыл барбыта. Онно дьэ били тугу үөрэтиэхтээтэхпитин иһин суол сорук оҥостон, концепция оҥостон үлэлээбиппит. Билигин онтон дьэ хайдах үлэлээбиппитин, тугу ситиспиппитин дьэ билигин ырыҥалыахха сөп. Тугу сыыспыппытын, Түмүгэ уонна көстөр буолла. Билигин көстөр. Хаҥалас историята, ити археологията, Хаҥалас чулуу дьонноро, Дыгын Дархан, Эллэй Боотур. Онно чугаһата эттэҕиттэн Михаил Ефимович был, Николаев. Ол аата бұл портреттары ябыт ити. 2009 сыллаахха ити портрет оҥоһуллубуттара. Ааттара Хаҥалас улууһуттан төрүттээх чулуу государственнай государственный халайбыт дьоннордор. Государственный деятельный диэн. Ити эми уустук проект этэ. Төһө да хагаланар, эллэйтэн хагаланар, төрдү Хаҥаластар төрдү уустар буолбут киһиттэн, онно бу Михаил Ефимовичка тиийэ. Хүббэ түөт киһи мэтириэтэ ыйанан турар. Портретная галерея диэҥҥэ. Онно дьэ биллэн турар кэлиҥҥи бу хүббэһис үйэтээҕи халайааччылар хаартыскалара да баар, аймахтара да бааллар, онну барытын билсэҕин. Онтон дьэ Эллэйдээх киэннэрэ хайдах этэй? Эллэй кэннэ Тыгын Дархан хайдах киһи этэй? Маһары Быһыакап хайдах этэй? Хопрон Сыранов хайдах этэй диэҥҥэ дьэ улахан үлэ барбыт. Ити Афанасий Семенович да, да. Көҕүлээччитэ Владимиров глава буолан олордо. Владимир Афанасьевич көҕүлээччитэ кини мин эмиэ толорооччу буоллаҕым дии. Толорооччу быһыытынан итиннэ хорудах ылан баран үлэлэспиппит. Элбэх киһи үлэлээбит. Бастыҥ Хаҥалас улууһун бастыҥ краеведтара, учуонайдара онно үлэлэспиттэрэ хайдах буолуон сөбүй дии холоро туттан олорор моһуона баар олобура ким дьэллик диэн 1682 сыллаахха бастаанньаны тэрийэн турар киһи мэтириэтэ киирэн турар сеп эми биллэр киһи быһыытынан ол бол биллэн турар буойун эппиккэ ол бэйэтин кэмигэр хөпсүспөккө бастаанньаны тэрийэр буоллаҕа ол киһи хайдах көстүүлээх буолуохтааҕын эмиэ таайа уруйабыт туох таҥастаах буолуохтааҕын диэн оттон Тыгын Дарханыҥ буоллаҕына художественный деятель или оҥоро сатаабыт киһи. Онон эмиэ олох буойун таҥастаах турдаҕына, куйаҕын, саатын сэбиргэлин кэтэн турдаҕына атын өйдөбүлү биэрэр. Биһи буоллаҕына государственный деятель быһыытынан улахан өйдөөх, чулуу өйдөөх киһи быһыытынан көрдөрөр буоллахпыт. Ол эмиэ контугата көстөр. Мин хин табыллыбыт үлэлэр быһыылаах. Киһи Хөрөй хараҕа диэн портрета диэн оттон Оннук. Туох баар кини олоҕун уонна санаатын идеятын көрдөрөр буолла. Оннук бэйэ буолла. Киһи көстүүтүттэн мин биир эбэм этэр этэ киһи көстөр дьүһүнэ быһаарар. Ону көстөр дьүһүнүгэр сылдьар. Сахаларга да оннук баар. Киһини көстөр дьүһүнүттэн көрөннөр сыаналааһын ханна барыаҕай оннук баар суол. Оттон сахаларгыттан кэпсээниҥ диэн тылда, кэпсээ диэн тыл. Оннук Тугу кэпсииргиттэн онтон биллэн тахсар. Оннук, оннук. Культура министерствотын үлэҕэ кэлэн бараҥҥын ити олоҥхо ыһыахтарынан күүскэ үлэлээн тураҕын. Культура министерствотыгар эн ыҥырыыгынан диэххэ буолла. Кэлэн баран били төрдүнэн-ууһунан наследиеннан дьарыктаммыппыт. Биллэр хаамый көстөр өттө олоҥхо ыһыаҕа буоллаҕа дии. Биир улахан республика тэрээһинэ, элбэх болҕомто хатанар, художественнай программа үлэлиир. Олоҥхону оччолорго, оччоттон баччаҕалыы бэйэтэ көстүү курдук көрбөккө эрэ ситимниир, мунньар уонна тарҕатар көстүү курдук ылынабыт. Олоҥхо ыһыаҕын нөҥүө биһи сайыннара сатыыбыт, хайыннарабыт атын көстүүлэрэ. Холоро тимир уустарын. Хамсааһына. Холоро хомус оонньуутун уонна бары көстүүм. Фольклор бары көстүүлэрэ. Туох нөҥүө олоҥхо ыһыахтарын нөҥүө биһиги бүтүн улууһу барытын үөрэтэбит. Фольклорнай фестиваллар буолаллар уонна фольклорнай экспедициялар буолаллар. Ити барыта түмэн-түмэн олоҥхо ыһыаҕын олоҥхо ыһыаҕар кульминация буолар уонна үйэлэргэ хаалар. Холоро уон аҕыстыы сүүрбэлии кинигэ аҕыйах сыл иһигэр тахсара, культураҕа анаан тахсара ити улахан ситии. Кинигэ биллэн турар үйэлэргэ хаалар буоллаҕа дии. Ыһыаҕа икки хонук буолар. Онтон дьэ ол түмүгүн хаалан өссө билигин үөрэтиллэн кэлин көлүөнэтэ көлүөнэ уларыйан истэҕин аайы оннук дьоннор оннук үлэлээн барбыттар эбитээ диэн көрө сылдьыахтар буоллаҕа дии. Тэҥнээн көрдөххүнэ, холобура Алдан уонна Дьааҥы туох атыннаахтарый? Олус улахан. Майгыннаһаллар даҕаны уонна уратылара да үрдээх улахан. Ыһыах буоларын быһыытынан майгыннаһаллар. Ыһыах сиэрэ-туома. Онтон дьэ уратылара тугуй? Манна уратыларын ыллахха Дьааҥы өттө били условията уустук этэ. Биһи логистика диэн ааттыыбыт. Хайдах да гынаҥын эн борохуотунан даҕаны массыынанан тиийбэт сир ыһыахтыы диэн. Эн тиийиэххин сөп сөмөлүөтүнэн. Аны вот тиийэн бараҥын дүссэ айанныыгын. Төһө да Баатаҕайтан, улуус кииниттэн Дьааҥы куоратыгар ылда 6 таха километр. Чэ ыһыахтыы тиийэргэ сөп өйдөнөр да. Онтон холобура тэрийэ тиийэр буол. Эн тутуу тут ыытар буол, сүүһүнэн киһини онно тэрээһиҥҥэ тэрийэр буол. Туох бар электронный оборудование аппаратураҕан тиийэн илдьэр буол. Дьэ, дьэ сыала соругун ыараан тахсар хас эмин төгүл. Сөмөлүөт кэлэн түспүтүгэр тоҕус толору аппаратура тиэллэн турар сөмөлүөтэ. Кэлэн түсте Ан-24 тоҕус толору аппаратуралаах мин буоллаҕына хоҕотоҕун турабын ол сөмөлүөт аттыгар. Оны лүөччүк уолаттар кэлэн этэллэр. Биһи биһи төннүөхпүтүн наада аппаратураны тиэйэ охсун дииллэр. Мин буола массыынам хойутаан хаалла. Манипуляторым. Онно ардах түһэ турар мин ону турарым мин дьэ били билигин санаатахха уустук условия эбит. Элементарно холоро массыына суох буолара биир кабель тиийбэтэ элбэҕи уларытыан сөп. Онон Дьааҥыга буолбут ыһыах ити үрдэ улахан оскуоланы биэрбит. Биир кыраттан ити улахан мероприятие элбэх киһи уонна үп хамнаабыт мероприятие биир кыраттан иҥнэн төлө барыан сөп буолла. Төлө барыан сөп. Холоро ыһыах күн эн өйдүүрүм буолла ыһыах күн олох ардаан хассыарда ыһыах буола турдаҕына уулан киирэн барбыт ыһыах тэрийбит. Баатаҕайтан Дьааҥы барар суолу үрэхтэр икки иһинэн сурайан кэбиспиттэрэ. Ону ол барыта бэлэмнэнии буолла, үс сыл бэлэм үс сыл курдук бэлэмнэнии барбыта, уонна буолар күнүгэр буоллаҕа элементарно ууга барар куттал үөскээбитэ. Но манна көрдөххө, Дьааҥы дьоно уонна биһи тулу үлэлиир дьоннор биһи бэйэбит даҕаны айылҕаны итэҕэйэр этибит. Айылҕабыт оннук үлүгэр биһини накаастыа уга диэн билэр этибит. Онон бэлэмнэнии барбыта ол курдук түмүктээбиппит. Онтон бу санаатахха бу Дьааҥы ыһыаҕа биһи бары кыттыыбытынан эн халайыгынан өйгө хаалар ыһыах буолбута диэн саныыбыт. Философиятын быһыытынан Дьааҥы уонна бу ким Алдан. Алдаҥҥа оттон улахан аҥара нуучча нуучча дойдута буоллаҕай. Барыта кэриэтэ нуучча. Барыта даҕаны. Били эбэҥки нэһилиэктэрэ бааллар, Хатыстыыр курдук, Иһдьээҥи нэһилиэктэр, основной Хатыстыыр нэһилиэгэ. Иннэ утарааччы элбэх этэ. Соһуйуох иһин Алдаҥҥа буоларыгар уустук да буолуо диэн бу олох саха культурата тарҕамматах сиригэр оҥорор наада дуу, суох дуу диэн ыйытыы элбэх этэ. Онно тугу өйдүөххэ наада? Саха культурата осынан биһи тутан олорор культурабыт саха киэнэ буоллун, эбээн киэнэ, эбэҥки буоллун, бу буоллаҕына киһи сүөһү бүтүннүүтүн достояниета буолар. Ону биһи хатаан баран бу саха культуратын сахалар эрэ дьарыктаныахтаахтар, эбэҥки культуратын эбэҥкилэр эрэ дьарыктаныахтаахтар диэн токуйдуур олох сыыһа. Биһи туһа колларынан тарҕата сатыахтаахпыт, атын дьон көрөн үөрэтиэхтэрин наада ону. Уонна көрөн үөрэниэхтэрин наада. Холобура ыйыталлар этэ. Онно тэрийэртэххэ ону кэлин да ыйыталлар этэ, уонна онно да ыйыталлар этэ. Бу алданнар биһи ыһыахха туох таҥастаах кэлэбитэ диэн сахалыы таҥнабыт дуу диэн нууччалар нууччалыы таҥнабыт дуу диэн или казахтар казахтыы таҥнабыт дуу диэн ыйыталлар этэ онно эппиэт биир этэ эн атын норуот бырааһынньыгар бэйэҥ национальнай таҥаскын киэргэнэ кэллэххинэ бу норуот бырааһынньыгын ытыктыыргын убаастыыргын уонна сыаналыыргын көрдөрөҕүн бэйэтин омугун таҥаһын бэйэтин омугун кэтэн украинец украинец нуучча нуучча таҥаһын Казак, казак. Холоро буоллаҕына бу ыһыахха кэллэҕинэ нуучча киһитэ нуучча национальнай таҥаһын казак, казах таҥаһын таҥаһын кэллэҕинэ бу ыһыаҕы билиннэрин ыаналыырын көрдөрөр диэн. Онон эһи бэйэҕит көрөҕүт диэн. Ону биллэн турар үксүлэрэ сахалыы таҥнан кэлбиттэр этэ. Нуучча буоллун, атын омук буоллун. Сахалыы таҥныбыттара нууччаларга барар да эбит диэн. Оннук били дьахтар киэргэлэйин үрдээн бастар эбит этэ. Онтон токуйдаан көрдөххө ити курдук. Ол ата буолла биһи культурабыт мультинациональный буолар. Онон олох хатаан турар уонна олох бэйэбит бэйэбит бырааһынньыктыахтаахпыт диэн ити сыыһа өйдөбүл. Масараннан айынан истэхпинэ суоппарым туох баайки, юмордаах баайки. Түргэн баай токкуйдуур. Ол киһи буолан этэр буолла. Туоҕу ити диир. Илин атах уонна кэлин атах культурата диэн. Ону күлэр өптө. Илин атах уонна кэлин атах диэн. Ити ол туоҕа биккинигэ оннук уймардыырый? Ити кулун атах культураны этэр. Кулун атах диэн. Кулун атах культурата диэн бэйэтин кэмигэр бу сахалар сүөһү иитээччилэр, сылгы сүөһү иитээччилэр кэлэн олохсуйбут уонна кинилэр хаалларбыт культурнай сулуйдарын арыйбыт кулун атах культурата диэн бар. Ол ата буолла ханнара Кулун атаҕа диэн да. Кулун атах диэн аатыр. Аата. Онно холобура били сахалар бастаан кэлэн олохсуйдахтара дии. Те быһа холуйан холобура 13, 15 үйэлэр диэн ааттыыллар. Онтон кими хайар учуонай хэтти сахсыс үйэ диэн ааттыыр. Ити биһи үйэбитигэр. Онно буллахтарына буоллаҕына бу сахалар бастаан кэлэн олохсуйбут сирдэрэ диэн. Ааттыыллар билиҥҥи туругунан олор кулун атах культурата Аммаҕа, Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа, бу Туймаада хочотугар, биллэн турар Хаҥаласка көстүбүттэрэ. Ол аата дьэ бастаан кэлэн баран сахалар манна олохсуйбуттар эбит диэн ааттыыллар. Но дөстө дириҥник көрдөххө, биһи культура, биһи наследиебыт материальный уонна нематериальный диэн арахсар. Ити культура эйгэтигэр үлэлии сылдьыбыт киһи быһыытынан ити театрдар театрдар биһи нематериальное наследиебытын харыстыыллар. Театр нематериальный. Нематериальный. Олоро олоҥхо театра олоҥхону үөрэтэр, фольклору үөрэтэр, бу буолла нематериальное наследие буолар. Тыл, тыл күүһэ буолла холоро. Хотугу аҕыйах сааннар омуктар театрдара эмиэ эбэҥкилэр, эбээннэр нематериальное наследиеларын үөрэтэр. Ону таһынан музейдар бааллар. Олорго биһи материальное наследиебыт хараллаһыталлар. Бу археология ити эппит кулун ата культурата, Туймаадан ылан көрдөххө культура элбэх культура. Белькачи культурата, Сумнагин культурата, Усть-Мильская культура курдуктар бааллар. Ити Ымыйахтаахская диэн. Ымыйахтааская культура эмиэ баар. Ити барыта биһи материальная культура буолар. Материальный? Материальный. Отон туохта тугара хаалар да? Утуох барыта хаалар. Тутта сылдьыбыттар барыта хаалар. Тутта отон дэлби бытарыйан дэлби тимир. Ити ким дириҥ үрэххэ Үс икки биир аҕыс мөллүөн сылын ырааттыыр. Ити сөптөөх дуу эбэтэр дакаастаммыт дуу эбэтэр туох гипотеза быһыытынан сылдьар дуу? Мөккүөр бара мөккүөр бара турар. Оны эн хайа өттүгэр баар гынан? Мин олохтоох киһи быһыытынан уонна саха киһи быһыытынан итэҕэйиэххин баҕарабын туох баар дьон-сэргэ барыта мантан тарҕаммыта диэн. Только научный дөссө туох обоснование надо. Отон Африкаттан саҕаламмыта диэн буолла. Африкаттан саҕаламмыта дииллэр. Оттон ол Юрий Алексеевич Мочанов уже хотуттан саҕаламмыта диэн. Тоҕо Африкаттан саҕаланыахтара, то Африкаҕа бэлэмҥэ олордохторо дии дьоннор. Ону кинилэргэ сайда сатыыр, тымныыны кытары охсуһар, аччыктааһын кытары охсуһар уонна олох туох төрүөт суох буоллаҕа дии. Дьэ бу тыйыс айылҕаҕа олорон киһи тыыннаах хаалары охсуһан мантан сайдыбыта диэн кэлэтэр. Ол аата киһи аймах киһи үөскээһинэ бу мантан тымныыттан тымныыны кыһалҕаттан кыһалҕаттан оннуну ол утаран тымныыны кыайан преодоление диэн билэр. Отон биллэн тур били биһи даҕаны били барыта билэбит элбэх эрэйи кыһалҕаны көрбүт киһи сайдан иһэр диэн. Ол Юрий Алексеевич Мочанов теорията онно олоҕурар. Гаврил Васильевич Ксенофонтов ким урааҥхай сахалара кинилэрин синди билэр буолла. Уонна кини били теориятын, кини гипотезатын происхождение якутов диэн. Араас кинигэлэр таҕыстылар ити ким Николаев Афанасий Алексеевич саха кэпсээбэт кистэлэҥэ диэн эбэтэр эбэтэр нууччалыы тылбаастаммыт онно олох атын теориялары кэпсиир буоллар. Ону эн ити Гаврил Ксенофонтов этиитин туох киһи уонна хан олохтоох сахалар олохтоохтор да бэтэр кэлии дьоннорду. Инни мин однозначно эппиэттиэм этэ. Биһи олохтоох дьоммут. Олохтоох дьоммут. Хантан да кэлбэтэхпит биһи манна культураны туохха да тэҥнэммэт уонна туохха да майгыннаабат культураны үөскэппиппит, тылы үөскэппиппит, онон биһи бу биһи сирбиттэн. Бүтүннүүтэ Саха сирэ. Олохтоох. Олохтоох дьоммут. Били автохтонная диэн. Автохтонная. Аборигенная автохтонная диэн ааттыахха. История көрдөрөрүнэн Саха сирэ олох бүтэй дойду буолбатах этэ. Биһиги холор саныыбыт олох саханы холоро казахтар кэлэн да кимнээхтэрин арыйбыттар, уонна дьону булан ылбыттар курдук буолбакка эрэ барыта олох дьон сэргэ урукку былыргы дьонун үрдээх сонумсах уонна энергичнай дьоннор кэлии бары туох ханна буолаларын барытын билиҥҥи оҕонньоттор дьиэтгэ олорон эрэннэр барытын билэллэр сир түннүктэрэ. Оччолорго холор Тыгын Дархан бу санаатахха ким кэлэн иһэрин тас буолан кэлэн иһэллэрин, уонна туох сыаллаах соруктаах кэлэн иһэллэрин билэн олорбут буолуохтаах. Атыы эргиэн киирии барыы, кэлии барыы барыта сибээстээх. Олор билигин манна Саха сиригэр булаллар араас культура эйгэлэрин. Кытай манньыаттарын булаллар, Монгола кытары сибээстээх культураны булаллар. Ол аата буоллаҕына бүтүннүүтэ барыта сибээскэҕэ олордохпут дии. Өссө ити билигин геннай инженерэ хайдан истэҕин биһи прибалттары кытары еген аймахтыыбыт диэннэр этэн эрэллэр. Ити ата олох киэҥник биһи алтыһан олорбут дьоммут. Онон но биһи манна үөскээбиппит. Хотуртаҕа Индияттан кэллим туох да олох дьэ былыргы архитектура памятниктара культураларын материальнай хаалбыта туох да буддизм иҥин туох да дьахай болар буолар. Мексиканнан ити ыртах иҥин. Нуучча сиригэр даҕаны элбэх. Онтон бу Саха сиригэр туох памятнига баар? Саха сиригэр 1879 памятниктаахпыт. Ол памятниктан биһи тугу өйдүүбүтүй? Онно киирэллэр бу турар Бойуунускай памятника памятника киирэр. Искусство памятниктар. Искусство, культура. Культурный памятник. Да, монументальный памятниктар диэн ааттыыбыт. Ону таһынан былыргы дьиэлэр киирэллэр, архитектура памятниктара. Уонна археология памятниктара киирэллэр. Биһи туспа ааттыахпын сөп ытык сирдэри. Достопримечательные места диэн. Ону барытын харыстыыбыт. Быһаччы эттэххэ, материальный наследиены харыстыыбыт ити баарын этэн аһарбыппыт. Ону харыстыыбыт диэн хайдаҕый диэ. Өйдөнөр бу дьиэ турар, былыргы дьиэ, эбэтэр олох биллэр киһи барыта ытыктыыр киһитэ олорбут дьиэтэ диэн, эбэтэр буола ытыктыыр дьоммутугар турбут памятниктары хайдах харыстыырбыт барыта биллэр. Ону таһынан буоллаҕына потенциальный памятниктар эмиэ харыстыыбыт. Холобура, холоро буоллаҕына ким эрэ ханна эрэ сири алдьатан карьера оҥостуон баҕарар. Эбэтэр дьиэ тутуон баҕарар. То есть быһаччы эттэххэ бу сиргэ кини үлэ ыытан инникитин бу сир туһата буолар били археология өттүнэн. Оччону кини миэхэ кэлэн дакаастыахтаах. Бу мин алдьатар сирбэр памятник, культура, история памятнига суох диэн дакаастыахтаах кэлэн. Оччоҕуна миигиттэн көҥүл ылар. Үлэлииргэ. Ону кини дакаастыыр экспертиза ыытар. Кини буоллаҕына наймылаһар археологтары, экспертары, олор кэлэннэр бу кини тутуохтаах дьиэтин оннугар үлэни ыыталлар, хаһыы ыыталлар уонна справка суруйаллар. Экспертиза аактан суруйаллар. Бу манна памятник, археология, история памятнига суох эбит дииллэр. Ону миэхэ аҕалан биэрдэ, мин киниэхэ справка биэрэбин. Ону ол очо археология памятнига диэн туоҕуй оччо? Археология памятнига диэн былыргы... Туга бар, хокуоҥҥа бар буолла? Бар. Хэттүөн үһүс федеральный хокуон диэннээхпит. 2002 сыллаахха бэс ыйын 25 күнүгэр ылыллыбыта. Ол онно барыта хорулла сылдьар. Ол потенциальный памятники диэҥэ итиннэ. Эбэтэр буоллаҕына биир маннык уустук кэм бааллар былыргы дьиэ турар. Ол тулата барыта 100 метр иһинэн туох да тутуллуохтаах диэн хокуон баар. Ол былыргы диэн памятник буоллаҕына. Памятник буоллаҕына. Холор ити национальный библиотека дьиэтэ. Историческая залата. Ити тулата 100 метрэҕэ ити библиотекаттан үрдүк дьиэ тутуллуохтаах диэн. Ол ата билет памятник небоскреб тутан кэбиһэр быраабым суох. Оччоҕун небоскреб тутан кэбистэххинэ, ити история памятнигын тас көстүүтүн буортулаан кэбиһэҕин. Олох киһи кыайан хайдах даҕаны устубат да буолар, көрбөт да буолар. Ол сыалта суруктан 100 метрэлээх защитная зона диэн үөскүүр. Ол дьонно мөккүөр боҕото буолабыт. Москваҕа Владимир Солнышко диэн били бар. аатырбыки памятнигын таһыгар турар дом Пашкова диэн бар. Бар. Онтон үрдүк оҥорор ЮНЕСКО таралаһан кыччатаҥа бэйэни памятник буортугун ааспыт. Дигинэн масштабный буолла. Ити кырдьар. Ити да, холор ити биһи Дьокуускай куоракка элбэх памятниктар бар, холор Национальный художественный музей. Итиннэ итин билигин Ленин болуоссата проекттаах уларытар. Олар кэлэннэр биһигини кытары кэпсэппиттэрэ. Онно биһи көҥүллээбиппит. Төһөдөхө бу Ленин болуоссатыгар барар үлэ Национальный художественный музей тас көстүүтүгэр буортулаабат диэн онно үлэлэспиппит. Любой атын памятник оннук же үлэ барыахтаах. Оттон мин чааһынай киһи бэйэм туттаарына, оччоҕо хайдах буолабыт? Хим бир чааһынай буоллун, юридическай буоллун, государственнай тэрилтэ буоллун. Чо мин даача туттаар гынабын онно ол изыскание оҥоруохтаахпын манна археологическай буох диэн. Туймаада хочотун соҕуруу өттө диэн баар сөп. Ити Хатас билиҥҥи территорията, Табаҕа, Владимировка, Хатас территорията соҕуруу өттө диэн ааттыыбыт. Итиннэ 11 ити биһэтэр археологическай памятниктар бааллар. Хаама улахана Багаратская 2 диэн. Иккис Багарак нэһилиэгэ диэн. Онно 104 гектар. Бэйэтин кэмигэр ити харыстанар зонаҕа территорияҕа чааһынай участоктары биэрэн кэбиспиттэр. Ити сыыһа бэриллибиттэн биһи көрөбүт. Ону бэрэбиэркэ ыытыахпыт. Итини ыытар былааннаахпыт. Ону көрдөххө буоллаҕына биһи билигин археологический памятник болулунна, границаны билиннэ, ханан тайаан сытара. Олор былыргы нэһилиэк буолуо дии. Оччоҕуна ол территория иһигэр туох тутуллуохтаах. Сир үрдэ барыта археологическай туох буолла. Мана киһи олорбут сири сире бартыгар туор. Оччоҕуна былааһын киэҥ эбэтэ эбит дии. Туох критерий баар енді? Максималист кыллахха итиннэ эксперттэр быһаараллар. Ити биир холобур баар бу Тулагы Килдэм өттүгэр ырааһыйалары көрөбүт. Барытыннам диэки барастапат, Кангалас диэки, нэһилиэгим диэки барастаппына ырааһыйлар көстөллөр. Дитиннэ тоҕо чааһынай гүллэсиккэ барбатахтары буолуо участоктар. Тойотака итиннэ 16 ытык сир бар. Ити барыта ытык сирдэр. Ол ата буоллаҕына чааһынайга да барбаттар, уонна итиннэ туох тутуу барбат. Итиннэ туох тутуу барбатын, ким да ону кэспэтин биһи көрөбүт. Ытык сирдэр диэн туох сокуоҥҥа бар да? Достопримечательные места диэн ити опять сэттион үһүс сокуоммут бар. Онно эксперттэр кэлэннэр дакаастыыллар, бу маннык границаҕа маннык аҕа ууһа олорбут эбит диэн, эбэтэр маннык киһи көмүллэ сытар эбит диэн дакаастаатахха, ол границатын баһаарабыт араас буолар. Гектар буолуон сөп, га, онтон километринэн буолуон сөп. Холобура, ити били биһиги дойдубутугар Өктөмҥө ат быраан диэн сир бар. Онно отучча көмүүнү булбуттара. Араас кэмнэргэ көмүү олох түҥ былыргыттан буһа туртааҥҥа 19 үйэҕэ тиийэ көмүүлэри. Ол сири бүтүннүүтүн балай да улахан сир. Ону бүтүннүүтүн биһи харыстабылга ыллыбыт. Эмиэ ытык сиринэн биллэрилиннэ. Билигин границатын быһаардыбыт, билигин экспертизата бүтэн эрэр. Ол барыта бүттэ даҕаны, мин халайар департаменым бирикээһэ таҕыста даҕаны, ол барыта хаһан даҕаны туох да үлэ барбат сирэ буолуохтаах. Биһи ытык сирдэрбит, ыһыахтыыр сирдэрбит, дьон-сэргэ элбэхтик сылдьыбыт, урут уруккаттан сылдьыбыт, мустубут сирэ бу общественнай достояние буолан хаалыахтаах. Ити ытык сирдэр диэн судургутук Эттэххэ, тоҕо ытык сир буоларый? Ол эттин киһи көмүллэһэ тарханнар биллэр туора. Ону ким быһаарар? Эксперттэр быһаараллар. Эксперттэр быһаараллар. Анал, анал аттестацияны барбыт докумуоннаах дьоннор бааллар. Хака иһигэр биэс киһи бар. Биэс киһи. Ол олор кэлэннэр үөрэтэн бараннар архыыптан докумуону хаһаллар, хаһыаттан статьялары булаллар уонна дьэ дьэ чахчы ытык сир эбит диэн аак оҥороллор. Ол главный докумуон буолар. Ол үрдээх Ол докумуону өһөп. Онтон ытык сир буоларыгар туга төрүтэ, биричиинэтэ туох буолуохтаах? Источник чахчы ытык сир диэн урутуркаттан биллибит буолуохтаах. Ону ким этэрий? Арай архивка хуох буоллун докумуоҥҥа туох докумуон хуох гынан баран олохтоох дьоннор бары билэллэр. Олохтоох дьон бары сүгүрүйэр сирдэрэ. Онно дьикти этэллэр, дьикти баа мас үүнэн турар эбэтэр былыр үһүйээн быһыытынан кэпсээн быһыытынан туору улуу ойуун сытар сирэ. Ону кэпсээҥҥэ эрэ баар буолла, хайдах дакаастанар? Онно харама хайата диэн бар. Киһи барыта ытыктыыр сылдьар сирэ. Ону харысталга ылабыт туо диэн ыйытыы турда. Ону уустугурдубут, уустук дии санаатыбыт, тоҕо да кабыллаҕына источнига суох. Уруу-турут каттан ким эрэ ханна эрэ эппит буолуохтаах бу ытык сир баар диэн. Оннук суох буолла дьэ уустуктар үөскүүллэр. Тус буоллаҕына дьон эрэ кэпсээнинэн, дьон эрэ илдьэ сылдьыбыт өйдөбүлүнэн бу сири ытык сир диэн биллэрэр уустук. Ханна эрэ ким эрэ туох эрэ диэн эппит, эбэтэр суруйбут буолуохтаах. Холобура, ким Ксенофонтов Гаврил Васильевич суруйуулара, Сэһэн Боло суруйуулара, ити курдук дьонно суруйан хаалларбыт буоллахтарына дьэ үлэлэһиэхпит. Оттон билиҥҥи аныгы үйэҕэ, аны тыаҕа олорор дьоннор үксүн тыа дьоно буолла. Онно бары тыа дьоно, биир дэриэбинэ дьоно, нэһилиэк дьоно бары билинэллэр бу ытык сир диэн. Ону ол кинилэр туора бір петиция туох хорук оҥорон онно бу ытык сир былыр не диир кэпсиир этим мин эбэм, мин эһэм, хос эһэм оннук диэн оҥордоҕуна докумуон оҥордоҕуна ол ылыллыбат да. Ол уустук буолуо. Ол докумуон буолбат. Оччо аныгы үйэҕэ аныгы үйэҕэ ытык сир үөскээбэт буолан тахсар. Ол былыргы эрэ үйэ эрэ ытык сир диэн. Дьэ сыл туох бар. Билигин эн биһиги суруйан хаалларыахпыт дии. Олоҥхо ыһыаҕа буолбут сирдэрэ ытык сирдэр диэн. Оччоҕуна бу олоҥхо ыһыаҕа буолбут сирдэрэ билиҥҥи кэмҥэ хип билигин ытык сир буолаллар уустуктардаах. Төһөтө саҥа сиргэ түспүт буолар. Холор ити Хаҥалас улууһун ыһыахта сирэ орто дойду уустук буолуох. Төһөтө ыһыах буолар онно 2003 сылтан мин өйдүүрбүнэн. Онтон 4 сыл аастаҕына, ол 2043 сылга орто дойду ыһыахтыыр сирэ уже ытык сир диэн көрүллүөн сөп. Итиннэ били кэм кэрдии ааһыан наада. То есть бу ытык сир буолара диэн кэминэн дакаастаныан наада. Ыһыах буолбут сирэ, алгыс түспүт сирэ, дьон буотун мустубут, үгүрүйбүт сирдэрэ. Ыһыах буолбут сирэ ытык сир буолар буолла. Билиҥҥи бириэмэ. Биһи сахалыы токуйдаатахпыт оннук. Онтон дьэ ытык сир диэн ааттаммыт буоллаҕына туоҕу биэрэрий ол? Ол эн этэргинэн били запретительнай диэбиккэ таһыгар тутуллуохтаах, оннук харыстаныахтаах гыммат государство өттүттэн туох туох көмө баар буоларый? Харама хаайата диэн этэн аһардым дии. Харама хаайатын харыстабылга ыллахпытына, бу кэлиҥҥи кэмнэргэ наһаа элбэх дьоннор сылдьаннар ону-маны туруораллар эбит, тута сатыыллар эбит диэн этэллэр. Ол иһин көҥүллэммэт буолар. Ким да кэлэн онно эмит тугу эмит тутара көҥүллэммэт буолар. Бэйэтэ оннунан хаалыахтаах диэн. Эбэтэр ити ат дабаан диэн сири эттим Өктөмҥө. Онно дьон көмүүлэрэ саталлар, отуттан таха көмүү баар диэтибит. Онно эмиэ ким да дьиэ тиийэн туттубат, сир хорутан эбэтэр карьера оҥорбот буолар. Ити карьера оҥоруута диэн үрдээх алдьатыылаах дьыала. Бу диэн эттэххэ. Оттон очо ити үс хатыҥ ытык сир дуу эбэтэр ытык сир буола илик дуу? Ытык сир буолар. Отон үһүйээннигэ бартыгар бар үс хатыҥ дьиһиргэ Оттон баҕар ким да ылса илигэ буолуо. Үс хатыҥ билигин статуһа ытык сир быһыытынан суох. Суох да. Уустук баайы туох тема Оннук, оннук. Түмүгэр ол ытык сир баар буолара туох тоҕо нааданы? Тэ философиятын көрдөххө. Биһи манна бу дойдуга, бу сиргэ быстах кэлэн кэлэн барар дьоммут. Бэйэбит үйэбит моҥуохпут, онно барыахпыт, биһи оҕолорбут, сиэннэрбит хаалыахтара. Биир сүнньү баар буолуохтаах. Барытын ол кынан туттан баран, дьатан баран баран хаалбат курдук гына сүнньү баар буолуох. Туора харыстанан биһи кэннибититтэн хаалыахтаах. Биһи эһэлэрбититтэн, эбэлэрбититтэн, кинилэр биһи эһэлэрбит, эбэлэрбит дөссө хос эбэлэрбититтэн, эһэбититтэн тутан хаалбыт тэриллэрдээхтэр, сирдэрдээхтэр, уоттаахтар, уос номоҕо буолбут культуралаахтар. Ол барыта биһиэхэ кэлбитэ. Биһи буоллаҕына оннугу дөссө алдьаппаккабыт, ханнык баарынан табыллар буола дөссө сайыннаран баран бэйэбит кэннибиттэн хаалларыахтаахпыт. Иккиһинэн буоллаҕа хокуон өттүнэн көрдөххө судаарыстыбаннай международный хокуоннар бааллар. Хаамый биллэр хокуон ЮНЕСКО иһин үлэлиир конвенция бар. О охране нематериального культурного наследия народов мира диэн ааттанар сөп. Онно Россия хокуоннара бааллар, эмиэ онно хабааннаах. Ити барыта международный стандарка эппиэттиир үлэ. Ол аата ытык сиргэ материальнай диэн уонна нематериальнай өйдөбүллэр киэн холбоһор холбоһор хайысхата эбит да. Биир өттүнэн сир буолла. Уонна ол сиргэ баар Саамай сөп. Онтон буолна ыһыаның буолна ол нематериальнай, духовнай сыһыаның, культура, история барара. Да. Ити барыта бэйэтин бэйэтин кытары олох силбэһэ турар. Холобур, биһи чорооммут дии. Чороон буллаҕына материальнай, чороон бэйэтэ материальнай, но нематериальнай сыаннастаах. Тойдоко чороону кытары биһи итэҕэлбит сибээстээх, культурабыт сибээстээх, сиэрбит туому барыта чороону кытары сибээстээх. Ол да били чороон биһи көстүүбүт буолар. Нематериальнай көстүүбүт материальнай эттиккэ холбоммут сылдьар. Вот эти таҥара дьиэтиттэн итэҕэлиҥ таҥара дьиэтиттэн таһаар. Ол иһин биһи ону харыстыыбыт. Чороон буоллун, саха быһаҕа буоллун, хомуспут буоллун, сэргэлэрбит буоллуннар, биһим нематериальнай культурабытын кытары сибээстээх. Нематериальное культурное наследие всегда оформляется материальным культурным наследием. Хантан төрүт кэлбитэ буолуо олоххо диэн ыйытан аастыҥ дии. Онно көрдөххө биһи олоҥхобут биир ити бэйэбит үлэбинэн уже ыналлыбыт. Биһи олоҥхобут бу сирбитигэр, бу орто дойдуга материальнай көстүүтэ диэҥҥэ холоро сири ааттыыр кыахпыт суох. Холоро ааспыт сытан ааспыппыт Манаас. Манааһы Киргизстан манаастыылар буоллахха бу Манаас диэн киһилэрэ ханна көмүллэ сытара, ханна төрөөбүтэ, игин диэн барыта биллэр. Биллэр. Олоҥхоҕо оннук суох. Холоро буоллаҕына Үрүҥ Уолан Ньургун Боотур охсуһуулара, таптаһыылара ханна эрэ манна буоллаҕа дии толкуйдаан көрдөххө. Бу Тааттаҕа дуу, Сунтаарга дуу, Чурапчыга дуу, бу Дьокуускайга Туймаадаҕа да буолуо. Оннук диэн ханна да суох. От аһыллыктаатахха буоллаҕына, бастатан туран олох түҥ былыргы айымньы диэн. Иккиһинэн буоллаҕа хайа эрэ хантан эрэ били илдьэ кэлбиппит буолуон сөп. Төччөҕүнэ буоллаҕына били эн ыйыппытыҥ оноолоох буолан таххар. Бу манна кэлэн үөскээтэҕин. Манна кэлэн Илдьэ кэлбит өйдөбүллэриҥ, философияҥ, тылыҥ-өһүҥ, культураҥ, да историяҥ барыта манна кэлэн бу манна үөскээн. Олоҥхо манна түмүктүүр үөскүүр сирэ. Кульминация курдук. Кульминация курдук. Ону быһаччы эттэх, быһа холоон эттэххэ. Ону били көрөн турбут, тымтык тутан турбут хуох тириэллэ. Ити олоҥхо туох баар биһи дьэ били араас кэмнэргэ араас сиртэн культура иһин биир киирэ турар. Куруук абыта атастыһы бара турар. Ол дьэ мунньуллан, байан, тайан манна кэлэн сайдан тахсыыта саха эрэ. Онон олоҥхону манна үөскээбиттэн этиэхпитин сөп. Николай Иванович, Рига наммыт памятниктар. Ити республика үрдүнэн төһө памятник баар ити? Республика үрдүнэн 5 сүүсчэкэ бар. 5 сүүсчэкэ? 5 сүүсчэкэ бар. Биһи Онно били биһиэхэ судаарыстыбаннай харыстабылга киирбит эрэ памятниктары аттатылыахпын сөп. Оннуктар 209-тар. 209 памятник. Улуу республика үрдүнэн 209 Аҕа дойду сэриитигэр анаммыт памятник биһиэхэ судаарыстыбаннай харыстабылга турар. Ол эрэн этэр этэр кыаҕым суох бу хөпкө туруорбуттар эбит, сыыһа туруорбуттар эбит диэн тоҕо диэтэххэ бу кэмнэргэ билигин ыйытыы бөҕөтө үөскээн эрэр. Сокуон быһыытынан бу памятниктары олохтоох дьоннор ремоннуур бырааптара суох. Төп анал үөрэхтээх, анал көҥүллээх дьоннор биһигиттэн, миигиттэн кэлэн көҥүл ылан баранна баранна ремоннаахтаахтар диэн. Ото улаханнар ыраах тыаҕа куруук бэйэлэрэ турбут памятниктарын өйдүү охторун сөп буоллаҕа. Тоҕо мин оннук хайыахтаахпын ким эрэ кэлэн ремонну. Онно дьэ туох үөскүүр. Юридическай казус үөскүүр. Хандак буолуо диэҥҥэ. Онно үлэлэһэбит билигин биһи. Отон быйылгыга те туора үбүлээһин бар ду тиннэ? Онно улахан художественный үбүлээһиҥэ граннарга үлэлэстилэр. Олора бу Мархаҕа биир улахан памятник онно ремоннаныаҕа, реставрацияланыаҕа. Хаҥаласка Булгунньаттаахха памятниктар реставрациялыахтара. Оттон баһайар үксүлэрэ реставрациялыахтара олохтоох бюджет көмөтүнэн. Оттон биһи билигин ити памятниктары харыстыахайын диэн Айсен Сергеевич Николаев аҕа баһылыкпыт саҕалаабыт проега бар. Онон эмиэ памятниктары дьон күүһүнэн, биирдиилээн дьон күүһүнэн ырыа тардыахпыт. Николай Иванович бу биэрибит тутун аатын билэҕин эн эл иитэ диэн биһиги били культура министрин үлэлии сылдьаммыт элбэхтик ити темаҕа кэпсэтэн турабыт. Онно ону иитэр, онно иитиллибит дьоннор Онно тустарынан бу биэрии. Ону мин оннук дьоҥҥо эйигин уонна сыһыарабын. Биһиги культурабытыгар, биһиги государственнай сайдыыбытыгар историк быһыытынан уонна патриот быһыытынан уонна улахан төһүү киһигин. Традиция быһыытынан бу кинигэбин бэлэхтиэх баарабын бу биэриигэ «Путь Республики Саха» диэн.